ulaon mangkatindangkon haporseaon. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 150, ayat 1 dohot ayat 5. Di ayat na palimahon, jongjong ma na naeng malua dohot natorasna. Marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia. Amin. Hamu ale natoras, diida hamu do ianakhonmuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama, jumolo mandok mauliate hamu sadari on tu Debata, ala ni sude asi ni rohana na sai laho. Ai dipamoru do nasida rasirasa nuaeng, jala sanga diboto nasida hata ni Debata dohot dalan tu hangoluan. Alai tama do ibotoonmuna sadari on angka pambahenanmuna tu anakhonmuna on. Ai ndang dilehon Debata angka ianakhonmuna on tu hamu asa adong dongan-donganmuna mangula-ula sambing. Alai asa ditogu jala diajari hamu do nasida mangihuthon hata ni Debata. I do umbahen na dilehon. Ditangiangkon hamu do ganup ari angka ianakhonmuna on na sai laho, asa unang mago nasida. Molo dihilala hamu nuaeng hurang ni pambahenanmuna taringot tu angka ianakhonmuna on, tama unduk hamu tu Debata manohohi salamuna. Antong martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni nasa na targoar Ama di banua ginjang dohot di tano. Sai tadingkon ma tangiangnami on. Jangkon ma angka dakdanak on gabe ianakhonmu. Asi ma roham. Lehon ma Tondi Parbadia i tu rohanasida, asa gabe siseanmu nasida ro di saleleng-lelengna. Molo tung na hurang pambahenannami na sai laho tu nasida, sai sesa ma i. Sai unang ma targasip nasida. Jala unang loas mago manang ise sian nasida pinahe ni pangalahoanmu. Asi ma roham. Sahat tu tanganmu ma nasida. Marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Hundul ma hamu angka natoras. Hamu dongan na sinadongan ni Debata. Na jotjot do hamu nuaeng di jolo ni Debata. Na mamereng torus tu bagas ni rohamuna dohot di jolo ni huria on. Nunga diboto hamu lomo dohot sogo ni roha ni Debata. Ndang tarbahen hamu be marsian ia sogot di ari parngoluon. Molo ingot rohamuna di angka ari ni ngolumuna naung salpu i, tama na tung mauliate hamu di Debata ala di sude asi ni rohana. Jala molo diingot hamu angka pambahenanmuna na so bure, i ma neang dohot langus ni rohamuna tu natorasmuna, ro di saluhut dosamuna, tama marsak hamu sadari on marnida. Boan ma luhutna i Tuhan Jesus, asa disesa i ala ni mudarna, na usep humongkop pardosa na manopoti dosana. Alai pauba ma rohamuna. Huhut buka ma parange na baru olat ni sadari on. Asa dalananmuna dalan na buruk i, na marhapatean tu hangoluan salelenglelengna. Antong, alusi ma na husungkun on tu hamu di jolo ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Na parjolo, diparhatutu roham do hata ni Debata na diuruhonmu na sai laon, holan i do dalan tu hangoluan i. Olo do ho sian nasa roham tumundalhon saluhut dosa, jala olo do ho tu joloan on mangihuthon hata ni Debata ro di hasusuda ni bohalmu. Olo do ho mangkangoluhon haporseaon na sintong i, na hinatindangkon ni huria Kristen Protestan, songon na tarsurat di Padan na Robi dohot di Padan na Imbaru. Antong, marpadan do hamu nuaeng dohot Debata na badia i di jolo ni huria on. Tung unang ose hamu, sai burju ma ho maningot saluhutna i, asa lam hot haporseaonmuna. Martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debata, jumolo ma tongkin parbadiaon tu hataMi i marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Lehon hami ma rohanami bahen ingananMu, olat ni on ro di salelengleleng. Surathon jala sahapi ma tusi sude naung huoloi hami. Sai paujung ma ulaon na pinungka hami di bagasan rohami. Ramoti ma hami sasude, unang tu hamagoan sogot manang ise sian hami on. Togu jala iringiring ma hami kembali, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda marhitehite AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Antong, hatingkathon hamu ma jolo haporseaonmuna, rap ma hamu mandok: Ahu porsea. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na sangkot, na tumompa langit dohot tano on. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na nipunguhon si Maria, na gabe tahe sian Tondi Porbadia, andorang so pamuhai. I do Tuhanta, na tumaon na bernit, di pamuhai. Hata sipaingot ni si Oktaliana Virginia Siregar, martua ma talangkok roha, ai tean nasida do tano on. Matius 5 ayat 5. Berbahagialah orang yang lemah lembut, karena mereka akan memiliki bumi. Sai burju ma ho, rasirasa mate, dung i tehonon ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata na nibuhul i, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Efrianti Sihaloho. Jahowa do panondangingku dohot hatuaonku, tung ise ma habiaranku? Tuhan adalah terangku dan keselamatanku, kepada siapakah aku harus takut? Psalmen 27 ayat 1. Sai burju ma ho, rasirasa mate, dung i tehonon ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata na nibuhul i, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Vanessa Yohana Marimbun Lumban Toru. Ibana balik mangalehon gogo tu na loja, jala dipargogoi situtu angka na so markelon. Dia memberi kekuatan kepada yang lelah dan menambah semangat kepada yang tiada daya. Jesaya 40 ayat 29. Sai burju ma ho, rasirasa mate, dung i tehonon ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata na nibuhul i, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Novita Cecilia Luciaris Meha. Pangido hamu ma sai na lehononna do tu hamu, lului hamu ma sai na jumpangan do hamu, tuktuhi hamu ma sai na ungkaponna do di hamu. Mintalah, maka akan diberikan kepadamu. Carilah, maka kamu akan mendapat. Ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu. Matius 7 ayat 7. Sai burju ma ho, rasirasa mate, dung i tehonon ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata na nibuhul i, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Damaris Evita Novianti Panjaitan. Ibana balik mangalehon gogo tu na loja, jala dipargogoi situtu angka na so markelon. Jesaya 40 ayat 29. Dia memberi kekuatan kepada yang lelah dan menambah semangat kepada yang tiada daya. Sai burju ma ho, rasirasa mate, dung i tehonon ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata na nibuhul i, ai i do dalan hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Yohana Mercy Simanjuntak. Ai jadi-jadianna do hita angka na tinompa di bagasan Kristus Jesus, asa mangalo na denggan hita. Karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan yang baik. Sai burju ma ho, rasirasa mate, dung i tehonon ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata na nibuhul i, ai i do dalan hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Arsya Injilika Adeline Lumban Raja. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa, sangkap na sonang do tahe. Jeremia 29 ayat 11. Sebab Aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan. Sai burju ma ho, rasirasa mate, dung i tehonon ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata na nibuhul i, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Oktaviani Gustina Natalia Simamora. Jahowa do panondangingku dohot hatuaonku, tung ise habiaranku? Tuhan adalah terangku dan keselamatanku, kepada siapakah aku harus takut? Sai burju ma ho, rasirasa mate, dung i tehonon ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata na nibuhul i, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Gisela Julia Lovin Manalu. Tuk ma asi ni rohangku di ho. Ai di hagalehon do sun timbul hagogoon. Cukuplah kasih karunia-Ku bagimu, sebab justru dalam kelemahanlah kuasa-Ku menjadi sempurna. 2 Korintus 12 ayat 9. Sai burju ma ho, rasi hasangapon. Tung i do ma ho tuk ma hangoluan. Tangkil ma hata na diburu. Ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Cahaya Teresia Manalu. Unang sumurut ringgas di rohamuna, partondi na girgir ma hamu. Janganlah hendaknya kerajinan kendor, biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Rom 12 ayat 11. Sai burju ma ho, rasi hasangapon. Dung i dohonon ma tu ho tuk ma hangoluan. Parage ma hata na dituduhon i, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Gracia Christine Silalahi. Ai Jahowa Debatam do di tongatonganami, udupanan silehon tua Ibana. Marlas ni roha situtu Ibana mida ho. Tuhan Allahmu ada di antaramu sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Ia bergirang karena engkau dengan sukacita. Sefania 3 ayat 17. Sai burju ma ho, rasi hasangapon. Dung i dohonon ma tu ho tuk ma hangoluan. Parage ma hata na dituduhon i, ai i do dalan hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Nikita Valeri Aurelia Pakpahan. Martua ma parroha na ias, ai idaon nasida do Debata. Berbahagialah orang yang suci hatinya, karena mereka akan melihat Allah. Matius 5 ayat 2. Sai burju ma ho, rasi hasangapon. Dung i dohonon ma tu ho tuk ma hangoluan. Parage ma hata na dituduhon i, ai i do dalan hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Joya Verawati Sitorus. Saluhutna do tarpatupa marhitehite Ibana, na margogoihon ahu. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Filipi 4 ayat 13. Sai burju ma ho, rasi hasangapon. Dung i dohonon ma tu ho tuk ma hangoluan. Parage ma hata na dituduhon i, ai i do dalan hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Stefani Yemima Sijabat. Unang holsoan hamu bagi aha, alai sahat pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal. Sai burju ma ho, rasi hasangapon. Dung i dohonon ma tu ho tuk ma hangoluan. Parage ma hata na dituduhon i, ai i do dalan hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Sintia Bernardin Rumapea. Alai taboto do, saluhutna do manumpak tu na denggan di angka na marholong ni roha di Debata, angka na jinuna sian tahina hian. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia. Rom 8 ayat 22. Sai burju ma ho, rasi hasangapon. Dung i dohonon ma tu ho tuk ma hangoluan. Parage ma hata na dituduhon i, ai i do dalan hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Intan Dermawan Angelita boru Simamora. Martua ma na lambok roha, ai diangan nasida do tano on. Berbahagialah orang yang lemah lembut, karena mereka akan memiliki bumi. Matius 5 ayat. Sai burju ma ho, rasi hasangapon. Dung i dohonon ma tu ho tuk ma hangoluan. Parage ma hata na dituduhon i, ai i do dalan hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Joy Bendapor Simatupang. Naeng songon i ma marsinondang palitomuna di jolo ni Tuhan, asa diida angka hami di surga. Sapuju ma. Asa rasa mati tu hita, ro ma tu tumpal ma. Parangehon ma hata ni Debata di ngolunami. Ai i do dalan mangolu. Amin. Hata sipaingot ni si Hesekiel Axel Timothy Sinambela, tung dirimpu rohangku dapot haluaon ho parmulaan ni sangkap ni Debata. Manang jumpa ho ma na suhi na denggan di parboru na so hantusan, dapat hami kau memahami hakikat Allah, menyelami batas-batas kekuasaan Yang Maha Kuasa. Job 1 ayat 3. Sai burju ma ho, asa rasa mati tu hita, ro ma tu tumpal ma. Parangehon ma hata ni Debata di ngolunami. Ai i do dalan mangolu. Amin. Hata sipaingot ni si Sarasi Martin Alexandro Simanjuntak. Unang ho mabiar, ai ahu do dongangmu. Unang biar hatop ho, ai ahu do Debatamu. Ahu margogoihon ho huhut mangurupi ho, huhut maniripi ho marhitehite siamun ni hatigoranku. Janganlah engkau takut, sebab Aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab Aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Jesaya 41 ayat 10. Sai burju ma ho, asa rasa mati tu hita, ro ma tu tumpal ma. Parangehon ma hata ni Debata di ngolunami. Ai i do dalan mangolu. Amin. Hata sipaingot ni si Christopher Lucas Alfredo. Ai Jahowa sandiri mardalan di alopanmu, Ibana mandongani ho. Ndang tagamon pasombuonna Ibana di ho, manang taringkononna ho. Sebab Tuhan, Dia sendiri akan berjalan di depanmu, Dia sendiri yang akan menyertai engkau. Musa 31 ayat 2. Sai burju ma ho, asa rasa mati tu hita, ro ma tu tumpal ma. Parangehon ma hata ni Debata di ngolunami. Ai i do dalan mangolu. Amin. Hata sipaingot ni si Salomo Sigalingging. Haburjuhon ma paraloan haporseaon na denggan i. Tangkup ma hangoluan saleleng-lelengna. Ai tusi do ho dijou, jala diparhatop-hatopan ni dalion na denggan di jolo ni natorop sitindali. Bertandinglah dalam pertandingan iman yang benar dan rebutlah hidup yang kekal. 1 Timotius 6 ayat 10. Sai burju ma ho, asa rasa mati tu hita, ro ma tu tumpal ma. Parangehon ma hata ni Debata di ngolunami. Ai i do dalan mangolu. Amin. Hata sipaingot ni si Andre Sigalingging. Debata do mangkohoshon partubu tu ahu, jala dipatiur do dalanku. Allah, Dialah yang mengikat pinggangku dengan keperkasaan dan membuat jalanku merata. Psalmen 1 ayat 33. Sai burju ma ho, asa rasa mati tu hita, ro ma tu tumpal ma. Parangehon ma hata ni Debata di ngolunami. Ai i do dalan mangolu. Amin. Hata sipaingot ni si Yoel Marselinus Silaban. Onpe, molo ditangihon hamu soarangku, jala dirannuki hamu padan na hubahen i, jadi hasianku ma hamu sian nasa bangso. Jadi sekarang jika kamu sungguh-sungguh mendengarkan firman-Ku dan berpegang pada perjanjian-Ku, maka kamu akan menjadi harta kesayangan-Ku. 2 Musa 19 ayat 5. Sai burju ma ho, asa rasa mati tu hita, ro ma tu tumpal ma. Parangehon ma hata ni Debata di ngolunami. Ai i do. Amin. Hata sipaingot ni si Jose Sebastian Simbolon. Ai munsat pe angka dolok jala buntal angka robean, alai anggo asi-asingku na so tupa munsat sian ho, jala padan ni hadameonku na so tupa morgit, ninna Jahowa siasi ho. Sebab biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit bergoyang, tetapi kasih setiaku tidak akan beranjak daripadamu, dan perjanjian damaiku tidak akan bergoyang, firman Tuhan. Jesaya 50 ayat 10. Sai burju ma ho, asa rasa mati tu hita, ro ma tu tumpal ma. Parangehon ma hata ni Debata di ngolunami. Ai i do dalan mangolu. Amin. Hata sipaingot ni si Natanael Agustinus Panjaitan. Ala i do didok, dihalo Debata do angka na ginjang roha. Alai dilehon do asi ni roha tu angka na serep marroha. Tetapi kasih karunia yang dianugerahkan-Nya kepada kita lebih besar daripada kita. Karena itu Ia katakan, Allah menentang orang yang congkak, tetapi mengasihi orang yang rendah hati. Jakobus 4 ayat 6. Sai burju ma ho, asi rasa ate, begitu do martumpal hangoluan. Apalagi di mana di Debata di guru, ai i do dalan hangoluan. Amin. Hata sipaingot di sini di parsaulian, simangushon. Debata do hapohusanta dohot hagogoonta. Pangurupion situtu di hagogoon angka na mangonai tu hita. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan, sebab penolong dalam kesesakan. Psalmen 46 ayat 2. Sai burju ma ho, asi rasa ate, dilehononku ma tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na di guru, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Sony Christian Situmorang. Apala ma pos ni rohangku naung hubuka ulaon na denggan di bagasan hamu, patulushon ni i do sahat ro di ari Kristus. Akan hal ini aku yakin sepenuhnya, yaitu Ia yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu akan meneruskannya sampai akhirnya, Kristus Yesus. Filipi 1 ayat 6. Sai burju ma ho, asi rasa ate, dilehononku ma tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na di guru, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Daniel Bedingfield Situmorang. Ndang nunga hudokkon ho, pir ma tondim, jala Jahowa Debatam do donganmu, manang dompak dia pe ho mangalangka. Bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu, jangan kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allah menyertai engkau. Josua 1 ayat 9. Sai burju ma ho, asi rasa ate, dilehononku ma tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na di guru, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Jekonya Ewaldo Parpunguan Silaban. Hamu angka anak, oloi hamu ma angka natuatuamuna di bagasan Tuhan i, ai i do na tigor. Hai anak-anak, taatilah orang tuamu di dalam Tuhan, karena haruslah demikian. Epesus 6 ayat 1. Sai burju ma ho, asi rasa ate, dilehononku ma tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na di guru i, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Pangeran Sudega Marhara Simamora. Alai anggo haporseaon i, pos ni roha do i di angka sihirimon. Jala pamotoan na tontu taringot tu na so diida. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Heber 11 ayat 1. Sai burju ma ho, asi rasa ate, dilehononku ma tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na di guru, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Petrus Silaban. Manongtong ma hamu mandok mauliate siala saluhutna tu Debata Ama di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Ucaplah syukur senantiasa atas segala sesuatu dalam nama Tuhan Yesus Kristus kepada Allah Bapa kita. Efesus 5 ayat 20. Sai burju ma ho, asi rasa ate, dilehononku ma tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na di guru, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Canveli Benediktus. Dibahen i, ale angka dongan, lam ringgas ma hamu pahothon panjouonmuna dohot pamilitonmuna di hamu. Ai molo diulahon hamu i, ndang olo be hamu tinggal. Karena itu, saudara-saudaraku, berusahalah sungguh-sungguh supaya panggilan dan pilihan makin teguh. 2 Petrus 1 ayat 10. Sai burju ma ho, asi rasa ate, dilehononku ma tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na di guru i, ai i do hangoluan. Amin. Hata Hata sipaingot ni si Roberto Fredrickson Pasaribu. Ai manang piga na manjangkon ibana, tusi do dilehon kuaso asa gabe anak ni Debata nasida angka na porsea di goarna. Tetapi semua orang menerimanya diberinya kuasa supaya menjadi anak-anak Allah. Johannes 1 ayat 10. Sai burju ma ho, rasirasa mate, dilehononku ma tu ho turpuk hangoluan. Pangido ma hata ni Debata na nigogohonmi, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Joshua Guterres Sinambela. Asi-asi ni Jahowa sambing do umbahen so harosuon siap hami. Ai ndang marpansohotan asi ni rohana i. Selalu baru tiap pagi, besar setiamu. Tuhan adalah bahagianku, kata jiwaku, oleh sebab itu aku berharap kepada-Nya. Abdul 3 ayat 22 sampai ayat 23. Sai burju ma ho, rasirasa mate, dilehononku ma tu ho turpuk hangoluan. Pangido ma hata ni Debata na nigogohonmi, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Tonison Gultom. Jahowa do siparbahan ahu, ndang tagamon hurangan ahu. Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Psalmen 23 ayat 1. Sai burju ma ho, rasirasa mate, dilehononku ma tu ho turpuk hangoluan. Pangido ma hata ni Debata na nigogohonmi, ai i do hangoluan. Amin. Hata sipaingot ni si Leksiano Moses Rade Silaen. Ale Jahowa, Ho do Debatangku, sai patimbulonku do Ho, pujionku do goarmu. Ya Tuhan, Engkaulah Allahku. Aku mau meninggikan Engkau, mau menyanyikan syukur bagi namamu. Jesaya 54 ayat 10. Sai burju ma ho, rasirasa mate, dilehononku ma tu ho turpuk hangoluan. Pangido ma hata ni Debata na nigogohonmi, ai i do hangoluan. Hamu angka pinasahat ni Debata na gabe dongan sahuria, jala dongan sapanganan hamu manganhon parpadanan na badia i. Jala situtu do hamu ditorus, unang olo hamu be dosa dohot sibolis. Ramotan ni Debata do hamu manalohon tano i, asal na tongtong do hamu dang tu Ibana, jala tolihononna do hamu masuk tu harajaon banua ginjang i. Antong martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, asi ma roham di nasida angka na pinasahat nuaeng tu Ho. Sai ramoti ma nasida marhitehite Tondi Parbadia. Sai pahot ma nasida di bagasan pangan naung nioloan nasida nangkin. Sai parbadiai ma nasida di bagasan hataM, asa tarida haporseaon nasida tu joloan on marhitehite parange na denggan. Amen. Marende ma hita sian Ende nomor 149, holan di ayat 1.